Bon dia y un bon siman. Esaki ta e boletin informativo pa e siman aki. Ban tira un bista riba e situacion cu nos tin awe, dos disturbio ubica riba Ocean Atlantico ta move lentamente den un direccion west-noordwest. Un di nan tin posibilidadnan halto pa desaroya den un ciclon tropical durante di e proximo cinco dianan. Mas aleu, ciclon Gert y tambe Katia, ubica riba e parti noord di Ocean Atlantico, ta move lentamente den un direccion noord of noordoost durante e proximo dianan. Riba e imagen aki nos por mira tur e sistemanan ku a logra forma durante di e temporada di orkan 2023. Un kantidat di 12 sistema ku a logra haña nòmber, tres di nan a bira un orkan i dos a sigui desaroyá i bira un orkan mayó. Pues un bista riba e kantidat di 12 sistemanan ku a logra desaroyá ya kaba durante e temporada di orkan aktual ku ta 2023. Análisis awe meinta nos por mira Siklon tropikal Gert, tambe Katia, riba e parti nort di Atlántiko, ku nos indiká ku ta sigui move lentamente den un direkshon nort pa nortoost. Disturbio riba Atlántiko ku tin posibilidatnan haltu pa sigui desaroyá den un siklon tropikal durante di e próksimo dianan. Mas aleu, un ola tropikal ku a krusa e region di Aruba, Boneiru i Kòrsou durante di e último 24 ora, e ta sigui move den un direkshon wèst alehando su mes for di nos region. Imágen satélite awe mainta, un gran kantidat di nubia sigur na nivelnan mas altu ta lokual ku a krusa e region di Aruba, Boneiru i Kòrsou durante oranan di awe mainta. Nubianan asosiá ku un disturbio zùit di Puerto Rico, Santo Domingo i Haiti ku ta produsiendo den momentunan aki bastante yobida kompañá ku welek i tambe bos. Mas aleu, Tiki nubia, pa lokual ku ta trata nubianan signifikante den área di Laman Karibe, ta nifiká ku durante e próksimo dianan nos no ta antisipá muchu aktividat di yobida den e region di Aruba, Boneiru i tambe Kòrsou. Durante di e próksimo sinku dia nos a indiká ku tin un disturbio ku por desaroyá i bira un siklon probablemente durante wikènt binidero i lo krusa nort di Sint Maarten, Puerto Rico durante djasabra pa djadumingu. Ta nifiká ku nos bientu probablemente por baha di intensidat. Esaki lo kousa algu di sintimentu di kalor durante di djadumingu i komienso di djaluna. Pronóstiko pa e próksimo sinku dianan, Un chèns chikitu pa algu di awaseru den region di tantu Aruba, Boneiru i Kòrsou. Mas aleu, temperaturanan un poko haltu durante di djarason i tambe djaweps, mínimo entre 28 i 29. Altura di ola ta varia mas o ménos entre di un pa un metro i mei. Esaki ta tur kos pa e siman aki i te otro siman.